Үүммүт үтүө күннэн бүгүн от ыйын онус күнэ ардах курулаччы түһэ турар, онуоха мадьыналарбыт олох бэйэ кыаҕын олох толору туһана сылдьаллар. Хэп ол курдук оттон хас да мэтээли аҕаллылар, онтон билигин долгуйа, үөрэ-көтө биһиги Федор Федоровпыт киирсэрин кэтэһэ сылдьабыт. Ардахтаах ыйым буолан ыарахан, добары утертен условия буоллар дааны. Таким бэлэмнээх ол кыайар бо. Огурдуга оҕолорго мастардыһытыгар түөрт оҕо бронза. Улахан дьоҥҥо икки бронза баар буолан уонна өссө блин Петр Федоров финаллыахта. Манчаары биир саамай тыҥааһыннаах мас тардыһыытын күрэһигэр биэс уолбут Түбэйтэн Марат Илларионов, Киристээхтэн Алквиад Григорьев, Кутанаттан Николай Иванов, Маар Күөлтэн Ньургун Петров, Сунтаартан Сафарджон Решетников боруонса мэтээллэри ситистилэр. Сафарджон бастакы манчаарым, олус долгуйдум диэн санаатын үллэстэр. Бастыы манчаарым болото долгуйан ин, кырдым мандражтан түүнүк тутуйбакка курдук. Кыай кэлбэтэ то хим бир хомутуулаах эрээри то уоттар мото күүскэ бэлэмнэммиттэр. То бэм жарктанам жарктана жарктана кэллим. Бэм то боруп ылбакка дьон курдук мир бар бэлэмнэн дьон буолаата. Федор Федоров финалга кыһыылаахтык кыайтаран, үрүҥ көмүс мэтээли ситистэ. Бүгүн Наталья Леонтьева иккис кыһыл көмүс мэтээли дойдутугар бэлэхтээтэ. Кыыспыт эрэллээхтик бастаата. Леонтьева Наталья. Оттон уверенный аһаҕастаттахха холкутук ылла. Биэс тыһыынча миэтэрени. Күрэс кэмигэр Александр Харитонов баянист Хааска кыыһын Дашаны уонна Тойбохойтон Тотоновтары көрүстүм. Мин Харитонов Александр Прокопьевич баянист. Баянист кыыһабын. Дария Александровна диэммин. Уус Алданга кийииппин. Аха, бэҕэһээ кыра кыыспыт үс тыһыынча метраҕа чемпионка буолла. Биһи Тотоновтар диэммит Хунтаар Тойбоҕойтой диэбит Мэҥэ Хаҥаласка олорбут Павловскайга. Уонна бу земляктербитигэр дьэ кэллибит, ардааҕар дахтыабаккабит, бадараа-бадараан диэбэккэбит оттон тиийэн кэллибит. Тойбоҕойдорго үс сылга биирдэбит бара сылдьабыт, былырыын ыһыахха бара сылдьыбытым. Уонна быйыл кыайан барбатыбыт, баҕара иһил барыахпыт, баҕара аны күһүн кустуу барыахпыт. Бүгүн хапсаҕай сыһыаннаах көрдүгэн баҕата үөрдэ-көтүтэ түһүлгэҕэ ыҥырда. Икки төгүллээх призера Килим Наумов Сунтаар улууһа. Николай Щепковы быраатым диэн кэпсии олоробут да. Урут Манчаары икки икки медаллаах, бу үһүс медалын ылла. Дьэ, бэт да бэт. 12 хеттон келеренге эмиэ Ча-ча, кытаат! Ыстаныыга муҥутуур көрдөрүүлээх Андрей Васильев ыстаныытын көрөн астынным. Күрэс кэмигэр биир дойдулаахпытын Добун Иванову көрүстүм. НВК-ҕа практиканы сылдьар эбит. Айка айка эбит да. Закулисье диэн дьиҥнээх маннык эбит. Оператордары көрдөрүҥ бу. Болоҕо терге дылы хас да күн уһукту, сукканы уһукту, түүннэри уһукту, ардах анныгар, хаар анныгар диэххэ дуу, куйаас анныгар хасырда, хара хасырдаттан түүн үскэ дылы, түүн түөккэ дылы бу курдук Саха Республикатын олохтоохторугар быһа эпир көрдөрөрүлэр күүс көмө буолаллар эбит бу улахан туох эрэ эбит инник Бүгүн хабылык хаамыска эмиэ саҕаланна. Биһи күрэсчиттэрбит бастакы күннэрин бэркэ түмүктээтилэр. Манан диэн эттэххэ, Хунтаартан төрүттээх остуол оонньуутун ааттаах спортсменнара элбэхтэр. Оҕолор оонньуулара үрдэммит. Биэһэн очкону ыллахтарына үчүгэр киириэх уохтарын хаамыскаҕа. Ото бие оҕолорбут диэн бу Мэҥэ Хаҥаластан маастар Коля Васильев оонньуу сылдьар, Миирнэйтэн Мария Захарова оонньуу сылдьар, кини эмиэ маастар. Ити курдук бүгүн миэхэ икки кыыспыт эмиэ маастар книжкаларын ыллылар. Төрдө ааста, дьиэм диэки баран эрэбин, ол курдук Дьулуруйа Ньургун Боотур стадиоҥҥа тиийэммин ыстаныыны көрдүм. Билигин буоллаҕына спорт дыбарыһыгар хапсаҕай өрө күүрүүлээхтик тэриллэ турар, көрдүгэн бэркэ барыларын билиһиннэрэ олорор. Онтон таһырдьа ардах-тардах олох тохтообокко түһэн бу дождевик биэс мэһэ кылынным уонна Дьон сэргэ бары олох хаппыкы, дождевик көрдүү сылдьаллар, дьэ ону атыылаабыт дьоннор абыраннылар быһыылаах. Ити курдук. Уонна пробка да пробка, бэл диэтэр, Уоппарбытын Игори кытта отучча мүнүүтэ буоламман булстубут. Батта Игорь. Дьэ ити курдук. Хассынытын хапсаҕай финала буолара буолуо уонна ат сүүрдүүтэ куоракка көстө. Манна буолла хахааттары бүгүн үүрэллэр үһү.